Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar izzot ola watanor, Arkanor watanor dase, Rohingyar watan Arkan, Arkanor añárar watanor báiyain ókkol sára duniyar mazé zetará asó, hás gorí rifuzi óiyo, onora zetará rifuzi hísabe táikko, muhajir boniyóre táikko, zetarare Bacán cóoror mazé rifuzi ókkolore mojburor sáñte loizaibó buli hoór Bangladecór sorkare elan gorí diyé de, nuwa announcement lamaiyé uoror tobkar dase ofisare. Toi 1 lak manúic Bacán cóoror mazé hámaha zuror sáñte nibó buli hoór, ar no zadde óite gele ítarar hoódde ki, ítaralla bóle option asé, choice asé. Mani Bacán cóoror mazé zodi Rohingya zodi no zadde óite gele, hítara nizor decór mazé, wotonor mazé zai faribó, hítaralla bóle ki asé? Ítaralla doroza kúla. Tóile onora decór mazé keéngorí zaiba? Ar Bacán cóoror mazé yó no zaiba bóli hoilé, héçe yó no gilé, héçe yó keéngorí zuiban goríba? Ar héçe yó no gilé, decót zai no faillé, onorar honó zimmadar no, duniyar mazé security no táile, onorar rasta ki? Ek lombor Bacán cóor, dui lombor woton wapisi, tin lombor mazé ki nam hoó, onorattú ki asé? Tin lombor option óilde, onorattú nizor nizor zan loi edde mal loi, laçí gúra sañsiyaré, nizor fuzzíyan zin hoicca hoicca maiyafuain morotfuain onorattú asé, hoicca hoicca nojuwan morotfuain maiyafuain, héndilla Arkan Army, héndilla Mogor maiyafuain lamai diyé, héndilla añárar morotfuain maiyafuainó Allar rastar mazé lamai diyaré, añára sombottí zin añára zuraiyí, cúna candi, goru, sóol, zaga, zobin, duan, gari, gura, hás gorí zin bidecór mazé Amerika, Australia, Saudi Arab, Malaysia, tuáñgor mullúkor mazé tará sombottí zurair añára, gór zurair, gór kinir, gari loir, jiníc iín beggún besi kiniyaré Allar rastar mazé añára di félai, añárar wotonor mazé añára zaibálla añára toiyari gorí. Yián óilde ahéri notija, ahéri fáisala, ar onorálla, añárálla, Rohingya koumalla, ar duniyar mazé honó fáisala nái, honó insáf nái, honó adol nái. Acá gorí de yián ahéri rasta, onorá yián ektiyar goró. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.